بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Вай хьахийра шайтӀа адамийн пхеа меженкахула и адам тилла тӀедогӀуш хилар. ТӀаккха оцу пхеа меженах цхьа меже яра, стеган ойланашкахьа шайтӀа да а догӀий, цунна вон мел йолу ойла дага а йойтуш, иштта адам тилла гӀерташ хилар. ТӀаккха стаг оцу шайтӀан васвасашехь, оцу шайтӀан ойланашехь ларвалар хӀун дан деза техьа цо аьлчи, стаг муха ларво те аьлчи, Дала де аьлларг дарца, Дала дита аьлларг дитарца, Деле верзарца, Деле товжарца хир ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь хьахийна-кх иза оцу шайтӀанан васвасашех Деле вирзина стаг ларвала везаш хилар гойтуш. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ахьа алахь, боху Дала, со ларло нехан Делаца. ملك الناس, оцу нахана дола деш волу Делаца ларло со. إله الناس, нехан Делаца ларло со. Кхузза Делан цӀе а яьккхина Дала ларле аьлла-кх, тӀаккха хьо ларлуш волу хӀума иза من شر الوسواس الخناس, шайтӀано дага мел яийча хила йолуш йолчу массо а вон ойланах ларло алахь аьлла, Дала Къуръан чу хьахийна. ТӀаккха шайтӀан васвасаш бес-бесара кеп-кепара хуьлу, тӀаккха цхьаволу стаг хуьлу ламаз эцарехь шеко йолуш, цхьаволу стаг хуьлу ламаз дарехьа шеко йолуш, цхьаволу стаг хуьлу дахарехь юкъараллехьа иштта шеконаш ихийта шайтӀано. ТӀаккха оцу васвасашех коьртаниг тӀехь кхераме ерг иза хӀун ю, стеган Ӏакъидатехьий, цуьнан ийманахий доьзнарг ду-кх, хӀунда аьлча пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, аьлла-кх. Пайхамар боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: يأتي الشيطان أحدكم, шун цхьанне шайтӀа догӀу. فيقول, тӀаккха оцу шайтӀано олу цу стаге, цунна дагатосу-кх цо: من خلق كذا, иштта и хьан кхоьллина олий? من خلق كذا, иштта и хьан кхоьллина олий? ТӀаьххьара дагатосу боху пайхамар цунна, хьан Дела хьан кхоьллина олий? ТӀаккха пайхамар боху, Делера салам-маршалла, иштта и ойла шен дагеачий, АллахӀаца ларлойла иза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла, милла долу Делаца ларлойла, ولينته, и ойла кхин дӀа ма йойла цо, социйла иза. Амма пайхамар, Делера салам-маршалла, кхечу хьадисехь аьлла, шун цхьанне шайтӀа а догӀий, оцу шайтӀано олу цуьнга, стигала хьан кхоьллина, цу стага жоп ло, Дала кхоьллина олий. ТӀаккха латта хьан кхоьллина дагатосу шайтӀано цунна, тӀаккха стага жоп ло, Дала кхоьллина олий. ТӀаккха шайтӀано хотту цуьнга, дагатосу цунна, хьан Дела хьан кхоьллина, Дела хьан кхоьллина олий. ТӀаккха пайхамар боху, Делера салам-маршалла, иштта и ойла шена хааелча, цо олийла: آمنت بالله وبرسله, со тийши, ас ийман дилла Делаца а, цуьнан элчанашца а. ТӀаккха и васвасат, пайхамар, Делера салам-маршалла, заманахь асхьабашна догӀуш хилла иза, шайтӀан ойланаш хуьлуш хилла. Ӏабдулла бин МасӀуд, Дела реза хуьлда, цо аьлла-кх, пайхамаре, Делера салам-маршалла, хаьттина хилла-кх васвасатах лаьцна. Пайхамара жоп делла: تلك محض الإيمان, цӀена хила долуш долу ийманах ду хьуна, цӀена хила долуш долу ийман ду хьуна аьлла. Иштта Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда, цо аьлла, пайхамарна тӀе, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, асхьабаш а болуш цхьа нах баьхкина хилла, пайхамаре хаьттина хилла-кх цара: тхуна цхьа ойланаш дагайогӀу, и ойланаш тхуна дӀаала доккха а хоьцуш аьлла. ТӀаккха пайхамара аьлла цаьрга, хаттар дина пайхамара: وقد وجدتموه, иштта и ойланаш дагаяьхкира шуна, иштта и ойла дагаяьхкира шуна аьлча, цара жоп делла: яьхкира шайна аьлла. Пайхамара жоп делла-кх цаьрга: ذاك صريح الإيمان, иза цӀена хила долуш долу ийман ду. ТӀаккха Ӏелимаш наха боху, цӀена хила долуш долу ийман хӀунда аьлла те, и ойланаш дагаяьхкар цӀена хила долуш долу ийманах хӀунда ду те иза аьлчи, иза и стага, бусалба стага, и васвасат, и шайтӀан ойла дагаяьхкича, иза цӀе лаамца дагаяьхкина а яц иза. ТӀаккха и шайтӀанехьара ю тешна бу уьш, и ойла шайн дагаяьхкина, дагаяьхкар лууш а бац уьш, тешаш бац уьш, цундела церан цӀена хила долуш долу ийманах билгало ю хьуна, хӀунда аьлча иштта ца хилча ма, и ойланаш дагаяьхкина аьлла царна хӀумма а хийцам хир ма бацара, хала а хетар ма дацара царна, доккха а хетар ма дацара царна. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла, оцу шинна хьадисехь Ӏелимаш наха боху, пайхамара дарба хьехна. И ойла стагана дика велахь, вон велахь а, и ойла дагаян йиш йолуш ю бусалба стагана. ХӀунда аьлча Ӏелимаш наха боху, шайтӀа адам, бусалба стаг шега цхьанна агӀор, цхьанна некъа агӀор тиллуш ца хилча, цунна ойла дагаяйтарца, васвасаш тисарца иштта догӀу иза аьлла. Ӏелимаш наха боху, уггар хьалха и ойланаш хьуна дагаяьхкича, иза ийман цӀеначу ийманах делахь, и ойланашна дуьхьал тӀом бан безахь, оцу ойланашкахьа, оцу ойланашна муьтӀахь а хила, и ойланаш еш Ӏий везаш вац, хӀунда аьлча пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, шинна хьадисехьа дарба билгалдина. хьадисехь аьлла пайхамар, Делера салам-маршалла, иштта шена и ойла дагеанчо, فليستعذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлла, я муьлхха Делан цӀарца ларлойла иза шайтӀанах, Делаца ларлойла иза аьлла. ولينته, и ойла кхин дӀа ма йойла цо аьлла. Ӏелимаш наха баха, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, иштта и ойланаш дагаяьхкича, пайхамар, Делера салам-маршалла, оцу хӀуманга ойла еш, иштта Ӏийлахь ца аьлла хьуна баха пайхамара, АллахӀаца ларлолахь, и ойла кхин а ма елахь аьлла, и ду хьуна дарба, хьо АллахӀ Делаца ларвалар, и ойланаш ахь кхин ца яр, хьо юхавалар оцу ойланашкахь. Иштта кхин долчу шолгӀа долу хьадисехь пайхамар аьлларг, Делера салам-маршалла, цо аьлла аьлларг: فليقل آمنت بالله وبرسله, иштта и ойла дагеачо, цо олийла: آمنت بالله وبرسله, со тийши, ас ийман дила АллахӀаца а, цуьнан элчанашца а, цо гой шуна хӀун ду, бусалба динехь хьан ийман, хьо АллахӀ Дала хьайга даийтина хила долчу динах тешарций, элчанашца ахь теша ахь иза аьлчи, тӀаккха шайтӀано дагахьечул шеконаш дӀайолуш ю хьуна, хӀунда аьлча шайтӀано цхьа а бух боцуш, цхьа а хӀума доцуш, бусалба стагана дагахьечу уьш. ТӀаккха Ӏелимаш наха баха, иштта и васвасаш дагахьечу дӀа ца долчо хӀун дан деза те аьлчи, цо дукха астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ баха деза, дукха قل أعوذ برب الفلق деша деза, дукха قل أعوذ برب الناس деша деза, дукха Делаца шайтӀанах ларвала веза, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم дукха олуш. Иштта дарба дийцина вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда, Дала Ӏалаш дойла вай, Дала иштта и васваса долуш волчу стагана дарба а дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, والحمد لله رب العالمين.